walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ila hadratil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il walidina wa walidina wal muslimina wal muslimat, wa khususan Sayyidina Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, wa ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila Sayyidina Sulaiman Madani, wa ila Sayyidina Syekh Umar As-Sanjari, wa ila Sayyidina Syekh Abdul Samad Al-Fajibani, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhikum, annallaha al-karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah, wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Kemudian sambungannya di minggu yang lalu, yaitu dan bahagi yang ketiga. Semalam tu kan asal yang kedua jar sidin bagi syubhat itu, yaitu syak yang jadi daripada bercampur yang halal dengan yang haram, padahal tiada diketahui akan perbedaan itu. Itu terbahagi tiga, nang bacampur halal lawan haram dan kada tahu berapa halalnya, berapa haramnya. Itu terbahagi tiga. Nang pertama, semalam bercampur yang halal dengan haram yang dapat dihinggakan dengan bilangan, padahal tiada dapat dibedakan akan keduanya itu. Seperti bercampur satu bangkai, itu sudah. Kemudian yang kedua, bercampur haram yang dapat dihinggakan dengan bilangan yang halal yang tiada dapat dihinggakan dengan bilangan. Artinya, yang haram kada kawa di apa, di banyak-banyak nang haram daripada nang halal-halalnya. Kemudian yang ketiga ini bercampur yang, dan bahagi yang ketiga ini yang kita bicarakan. Dan bahagi yang ketiga masih tentang syubhat nih, bahwa bercampur yang haram yang tiada terhingga, artinya banyak banar haramnya kada terhingga banyaknya, dengan yang halal yang tiada terhingga. Nah, ini sama, 50-50. Nang haram 50%, nang halal banyak jua. Contohnya sini memadahkan sini seperti segala harta yang pada zaman sekarang ini. Sekarang ini nih di zaman sidin. Bahari tu han banyak jua sudah nang haram-haram tu sudah. Mun kita contohkan wahini pang, makinnya ai lagi. Sidin memadahkan jar sidin, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, contoh daripada peredaran daripada nang bacampur haram halal ini, nang sama banyaknya, kada tahingga, kada kawa kita, hampir bilang kada kawa mamilih lagi sudah. Contohnya jar sidin harta yang pada zaman sekarang ini. Di zaman sidin tu sudah kaya itu sudah. Nah, wahini makinnya ai lagi kan, nah, itu sudah. Hidup kita di zaman nang bingung memilih, ya lah, nang mana nang halal, nang mana nang haram. Kaya apa nih kita maambil sikap nih, sikap nang kaya ini nih nang terjadi di zaman kita wahini nih. Zaman sidin sudah terjadi sudah. Dan kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, nah, Imam Ghazali nih mancariakan jalan. Dan yang kami ikhtiari, maksudnya nang kami pilih pendapatnya nih, sebagaimana pendapat Imam Ghazali. Napa? Bahwasanya tiada haram mengambil akan sesuatu daripada harta yang demikian itu. Artinya kita kalau ai misalnya imbah sudah kadada lagi wahini nang halal sudah, jar, ngalih banar mancari. Kada lagi begawi imbah itu. Ke pasar kada lagi, ke warung kada lagi, sebab ngalih. Nang tukang warung kada sembahyang jua. Kada jujur jua jar. Jadi kaya apa ini? Dah bagaduhan itik aja gin jar. Sakalinya itik saurang gin makan ampun urang jua sakalinya. Nang kan ngalih kita mencari, akhirnya bediam ai lagi sudah. Kada. Ujar Imam Ghazali dan ujar pendapat sidin nang dipilih, bahwasanya tiada haram mengambil akan sesuatu daripada harta yang demikian itu. Nang demikian nang bercampur-campur tadi tuh, nang beredar kita wahini nih, melainkan, nah, kecuali jar sidin nih, jika diperoleh alamat, tanda jar kita, yang menunjukkan bahwa ada ia daripada yang haram, kecuali jelas haramnya, tanda-tandanya ada, seperti harta yang ada pada tangan raja-raja yang zalim atau sebagainya. Perampok maundang makanan kita manigi hari jar sidin. Maka nyata-nyata bos, ini duitnya ni jar sidin, duit bubuhan nang aku marampok malam sumalam pang, itu jelas itu sudah. Mun tulak jua ngarannya, berarti haram tuh, tamakan nang haram itu jelas. Sidin mencontohakan jua di sini seperti harta yang ada pada tangan raja-raja di zaman sidin bahari itu, raja-raja ini zalim-zalim lawan rakyat tuh, memaras rakyat. Nah, apa jua urang bayar upeti macam-macam nang dipaksa-paksa tuh. Contohnya itu tuh jar sidin tuh haram tuh nyata sudah. Tetapi harus bagi orang yang wara itu meninggalkan akan dia. Nah, cuma amun kita handak bersifat wara, ya kah? Ayu ai. Apa jar kita tuh kada usah maambil nang napa ngarannya, nang wahini-wahini jar urang tuh kada kawa ai sudah. Dah begawi surang ai lagi sudah. Maulah gawian pribadi aja sudah nang yakin halal aja sudah. Ini urang nang wara. Nah, tapi harus jar sidin, artinya bulih haja tuh. Cuma mun nang kita begawi di pegawai, jadi PNS misalnya, jadi nang pakal misalnya, nang kaya apa ya guru gawian ulun ni lah jar. Ya kaya itu pang sudah, amun kita anu kemana gawian lagi mencari, ada haja tuh nang halalnya, ada jua nang haramnya. Bolehlah kita memakan hasil daripada usaha nang itu tadi tuh. Gaji-gaji kita macam-macam tuh kan, pastilah yakin lah pian halal banar lah 100%. Kada wani kita menyambat halal. Duit macam mana-mana kah, nang halal ada, nang haram ada. Bolehlah kita maambil, ujar Imam Ghazali, dan kami pilih pendapat itu, kada haram maambil. Nah, itu. Tapi mun handak wara-waraan pang, bawara-waraan, ampih jadi pegawai. Tuh. Ampih sudah. Kada usah lagi napa ya. Nah, kenapa? Ya tadi handak mau handak wara. Nah. Tapi mun ada urang nang bagawi nang kaya itu pang, misalnya bagawi lawan raja, bagawi lawan gubernur, bagawi macam-macam, misalnya di kantor-kantor atau nang lawan siapa kah bagawi, misalnya di warung Cina nah, bagawi lawan supermarket Alfamart, Indomaret, macam-macam pun urang tuh, mun urang berataan tuh manggaji itu. Amun handak bawara-waraan pang, ampihan nah lagi di situ sudah. KFC ya jua tuh, sama aja gaji buan McDonald ampun urang jua tuh. Nah, tapi bolehlah mun urang begawi di situ lah, misalnya memakai, memakan duit nang gaji-gajian nang becampur halal haram nang wahini nih sudah nih, nang kada terhingga lagi halalnya, haramnya kada terhingga. Di situ ada urang Islam nang menukar ya lo, nang transaksinya nih ada bubuhan Cina, ada jua macam-macam. Nah, jadi jawabannya sini tiada haram. Nah, jadi kada, jangan terlalu karas banar jua itu ya lo nih. Kada haram jadi. Tapi mun handak bawaraan, amun handak maambil apik, tinggalkan. Pensiun dini aja sudah. Nah, Pensiun dini, kenapa ya? Apalagi seorang tuh misalnya nyata-nyata melihat sudah, wah ini guru aja banyak sogokan jua sudah, banyak nang korupsi-korupsi yang ini, nah dah. Mun sudah seorang yakin banar tuh berarti ada tanda-tanda alamat nang menunjukakan itu haram. Udah, itu wajib kita meninggalakan itu sudah. Dan dalil yang menunjukkan akan halalnya, nah, buktinya nih, daripada harta yang demikian itu. Nah, bahwasanya pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan masa Khulafaur Rasyidin, seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, tiada meninggalkan mereka itu akan berjual dan membeli dan mengambil daripada harta yang demikian itu. Padahal pada masa itu harta daripada harga arak, harga riba yang datang dari tangan orang kafir, ahli zimmah, yang bercampur dengan harta yang halal. Nah, itu jar sidin. Dalilnya nih, di zaman Nabi kan kaya itu jua. Nabi bejualan jua. Nang manukari ini pastilah orang Islam lah. Orang Yahudi manukari, orang kafir. Buhan nang pelacur misalnya, betukar situ jua. Duitnya tuh nah. Cil, betakun pian, pina seksi banar pian, buhan Lahung kah jar. Napa garang? Kada bulih kah ulun batutukar sini? Ulun bah balajar Sairus Salikin nih, bahati-hati pang bu ai, pian tuh pina putungan pelacur nih. Bulih lah kaya itu. Kena ada pulang pina nang singut pina panjang, pistol di tangan misalnya. Pian polisi nang zalim kalo nih jar. Habis kita, kaya apa? Rusak dunia, tembak urang behadapan bisa. Nah. Nang manukari kita, seandainya tuh lah, wahini nih. Mun bahari di zaman Nabi tuh orang kafir banyak masih. Nah, apalagi buhan Yahudi masih hidup, banyak lagi. Dan itulah pergaulan Nabi di Madinah nih, awal-awal Nabi datang kan ke Madinah tuh, orang Islamnya sedikitannya. Bahkan Nabi bergabung bersama nih, bekerja sama lawan orang Yahudi nih. Nah, orang Yahudi ini kan nyata sudah lain agama kita, makanannya segala macam-macam segalanya. Nah, cuma Nabi kita luar biasa jua, tatap seandainya buhannya memberi hadiah, Nabi ambil jua hadiahnya. Raja-raja Romawi, raja-raja napa memberi hadiah nih, sambut Nabi kita. Bahkan ada nang memberi hamba sahaya, ya Allah, jadi bini Nabi, pada berian orang nang Mukaukis, bubuhan orang-orang Mesir nang belum Islam lagi. Nah, itu dalil bahwasanya apa ngarannya, boleh haja tuh kita begawi-gawi nang bekerja sama lawan orang nang kaya itu tadi tuh. Nah, jadi di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar kaya itu jua, harta ganimah-ganimah nih nang macam-macam tuh kan, banyak macam dia, bayar pajak, bayar jizyah. Bahari itu bila kada berislam, bila kada Islam bayar. Orang kafir badiam di negeri Islam itu bayar jizyah. Jizyah itu bayar, wahini bayar pajak kan. Tapi bayar pajak itu orang kafir nang bayar. Aduh, ini kita Islam, ke siapa kah bayar? Nah, itu nang tersalahnya tuh. Nah, jadi napa ngarannya? Ya diterima sahabat ai gaji-gajian tadi tuh. Upeti-upeti itu diterima barataan itu. Sedangkan nang bayar ini nyata sudah buhan ahlu zimmah, kafir nang dijamin. Nah, itu dalil ujar ulama nang menyebutkan bahwasanya duit-duit nang bacampur-campur itu boleh ai kita ambil gitu, kecuali jelas menunjukakan akan keharamannya. Tapi mun wara, kada usah. Nah, mun kita jika asa ragu-ragu, lebih baik kembali. Nah. Mun aku jar kada yakin pang jar kodasnya tuh itu, ya dah harus umpat, harus tulak kita. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan sesuatu nang meragukan kepada sesuatu nang kada meragukan. Dan demikian lagi beberapa sahabat Rasulullah, padahal mendapat mereka itu akan mas, apa? Masa, leh, bukan mas, leh. Dan demikian lagi beberapa sahabat Rasulullah nih, kan sahabat ini contoh kawa dijadikan dalil. Karena sahabat ini langsung beguru lawan Nabi. Jadi kehidupan sahabat Nabi kita ini nih nyata di bawah bimbingan Nabi sudah. Jadi kita mencontoh nang mana aja, mau Sayyidina Abu Bakar kah, Sayyidina Umar kah, Sayyidina Utsman kah, Sayyidina Ali kah, Sayyidina Abu Hurairah kah, nang puluhan ribu sahabat nih, kita turuti aja sabuting. Itu bujur aja itu sudah. Karena mereka ini dibimbing Nabi sudah. Nah, Mereka ini dijamin adil barataan. Bahkan ada ulama menyebutkan sebarataan sahabat Nabi itu ahli surga. Nah, kita menuruti buhannya tuh pilih aja nang mana, bulih aja. Makanya sini jadi dalil gawian sahabat itu. Napa? Padahal mendapat mereka itu akan masa raja-raja yang zalim. Nah, di zaman bahari itu ada jua nang zalim-zalim, sudah sampai Sayyidina Umar dibunuh, ya Allah, sampai Sayyidina Utsman, sampai Sayyidina Ali. Itu tentu ada nang sudah kada bagus sudah. Padahal tiada menegahkan mereka itu daripada berjual dan membeli, daripada pekan mereka itu, pekan tu pasar. Kadada Sayyidina Abu Bakar pengumuman, kada boleh bajualan pasar sana, pasar situ orang kafir banyak nang manukari, pasar sana kada boleh, kada. Ya sampai ke negeri Syam, sampai ke Mesir bajualan, sampai ke mana-mana. Nah, kenapa? Dengan sebab dirampas akan harta di dalam negeri Madinah. Nah, jadi artinya kerajaan-kerajaan bahari ini perang, kalau tuh sampai merampas, bila berperang nih pian, orang kafir nih bilanya berperang tuh merampas pang sudah, maambili ampun orang lo pang sudah. Nah, lalu kita begawi di situ tuh, umpat bejualan misalnya nang di pasar bubuhannya tuh, kada suah pengumuman Sayyidina Abu Bakar, kada suah pengumuman kada boleh bejualan di situ, kadada. Nah, jadi padahal tahu sudah bahwasanya orang-orang kafir bahari itu hartanya kada jelas hasilnya. Dan demikian lagi jar sidin. Nah, artinya kita tuh lah apa, sadang-sadang haja tuh. Nah, sadang-sadang haja tuh, kada karas banar kada jua, lamah kada jua. Nah, mun yang pasti haram kita kada usah. Tapi munnya nang ada haja halal-halalnya misalnya tuh lah. Cuma jar ulama tasawuf tuh lah, mun urang tuh wara, wara nih sudah, lalu tamakan nang haram biar sadikit ha, itu ada akibat sudah. Ada akibat ditagur Tuhan tuh inya. Mungkin subuhnya ka malandau, mungkin membaca Yasin kada sawat nang anu, turjaun guring. Napa jar mataku pangantukan banar wahini aja. Imbah makan wadah si anu tadi kalau jarnya misalnya tuh. Tapi kada boleh kita, maksudnya tuh napa ya? Kalau urang wara, inya langsung akibatnya tuh ada. Nah, mun kita nang, kita ini kan kada wara, baris ke bawah. Jadi kada ada akibat ai. Tatap aja kaya itu, kaya itu pang sudah. Amun orang-orang nang kaya siapa tuh ngarannya, saya, Imam Fudail bin Iyad. Nah, Imam Fudail bin Iyad ini pian hanyar barencana sini handak tulak ke maksiat misalnya tuh lah, ada nih, ada nang handak niat jahat nih. Kuda sidin tuh kada mau bangun. Ayo, jadi misalnya jaka kita handak bakandaraan tuh, handak tulak karaoke misalnya, mahidupi kandaraan pada bensinnya pol sudah, akinya dipariksa sudah, pas dihidupi, starter kada mau tuh. Di kada mau jua, napa kada mau hidup nih? Langsung itu berarti, oh, ini kada bagus pang gawian ini nih. Nah, Sayyidina apa ngarannya tuh, Abdul Qadir Jailani nih, Syekh Abdul Qadir Jailani kaya itu jua. Bila ada handak berbuat nang kada bagus, nang lalai-lalai nih, ada suara tuh, "Eh, kada boleh," jar. "Jangan kaya itu," jar. Langsung ditagur urang. Ada kita nih kada ada yang managur. Nang managur kita nih siapa ya? Nih pang ilmu, ilmu nih pang. Jadi amun urang tuh kada beilmu, kada bisa pengajian, kada ada taguran. Kita nih kan ada aja ingat-ingatnya ya kalau imbah balalajian kaya ini nih. Kada boleh jar semalam jar. Nah, lalu ai kada jadi ya itu. Amunnya kada beilmu, ya kada belampu ngarannya. Nah, kada tahu pang, kada tahu ulun jar. Kada belajar, kada belajar, nyata ya kada tahu tarus ai. Nah, jadi ilmu nang ini, amun orang bahari itu ada bisikan-bisikan malaikat nang mamadahi. Nah, kalau kita nih ya ilmu nih pang sudah. Dan demikian lagi adalah tentara Yazid. Yazid bin Muawiyah nih lah. Setelah Sayyidina Husain, ya lah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Husain, nah, imbah itu nah buhan Yazid nih memerintah nih. Tentara Yazid tatkala ia memerangi akan negeri Madinah, merampas akan negeri Madinah 3 hari. 3 hari, nah, maambil ampun urang bubuhan tentara Yazid nih. Khalifah jua nih ini nih. Dan beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada pada masa itu. Banyak lagi. Zaman Sayyidina anu nih, Khalifah Yazid nih masih banyak sahabat Nabi nang hidup nih. Padahal tiada menegahkan mereka itu akan berjual dan membeli serta bercampur harta rampasan itu dengan harta yang halal. Cuma setengah daripada mereka itu menegahkan daripada yang itu karena wara, bukan karena haramnya harta itu. Jadi kan di zaman Sayyidina Abu Bakar itu pusat pemerintahan di Madinah. Di zaman Sayyidina Umar di Madinah jua kerajaannya nih. Di zaman Sayyidina Utsman di Madinah jua, Sayyidina Ali di Madinah jua, Sayyidina Hasan di Madinah jua, nah Sayyidina Husain di Madinah. Lalu imbah pindah tentara Yazid ini, kalau ini anu lah pasukannya nih, ya dianggap anu lah, apa ngarannya, melawannya lain daripada Madinah, pusatnya pindah sudah. Nah, kada salah di negeri Baghdad kayak itu nah, Basrah, di Basrah. Jadi buhan Basrah ini menyerang kota Madinah. Nah, sampai diriwayatkan Madinah nang ini selama 40 hari kadada urang bang. Kada kawa sembahyangan. Apa mun nang bang, kalahi pang perang pang sudah Madinah ini kayak diblokir pang sudah anu sudah. Nah, lalu merampas bubuhan orang-orang Madinah nih, bubuhan nang tentara tadi nih. Padahal sahabat waktu itu masih hidup lagi. Lalu bubuhan imbah sudah damai aja kita sudah lawas kejadiannya. Bubuhan Madinah ini tetap ya berjualan jua, kadang-kadang menjuali bubuhannya tu jua, menukar barang di situ jua, Baghdad, Basrah, ke Mesir, macam-macam. Padahal tahu ai sudah bubuhan yang itu nang merampas nih. Nah, mudahnya kayak itu tuh. Ada jua pang nang menegah, jangan berjualan ke sana. Tu buhan nang merampas ampun kita. Tapi itu jangan berjualan ke situ tuh bukan haram, tapi buhannya bersifat wara. Gitu. Bukan haram, tapi wara, artinya dosa gen kalau-kalau haram di situ. Nah, mudahnya tuh, cuma kada haram, kada menunjukkan buhannya melarang ini haram, tapi hanya menunjukkan bahwasanya mereka ini bersifat wara, artinya baik kada usah. Nah, kan wara tuh kan kayak itu, hati-hati, baik paraya daripada maambil gitu. Kemudian, hanya bila berkitab nih pian nyaman anu ada sambungannya kada tabulik-bulik tuh ya kalau kada tabulik-bulik nih. Ya, munnya nang belum berkitab, munnya kawa nukar pulang, soalnya kita nih 2 tahun nyata hanyar habis nih. Nah, nukar gina pasan lawan Arul, mana Arul ada kah? Mau di Yasin supaya ada aja nang dijaga-jaga kayak itu nah. Lawan ilmu bujur-bujur gitu menuntut ilmu nih. Dan setengah daripada syubhat itu bahwa adalah sesuatu yang dibeli pada zimmah, yakni yang dibeli dengan berhutang. Syubhat jar sidin. Tetapi dibayar akan harga itu dengan harta yang haram. Nah, kita berhutang, aku nukar inilah, anu nukar napa ngaran, nukar sepeda jar. Nukar sepeda gasan goes, ya Allah berapa? 3 juta. Nah, berhutang pang dulu jar. Cuma kita bayari duitnya nang hutang tadi tu lawan duit haram. Nang menerima hutang tu nah, bolehlah. Jadi kita nih, aku nih duit anu, ada pang duit bakas nang mengorupsi sumalam nah. Nah, nang kita nang ampun nang di mahutangi tuh. Napa duit napa nih? Kada boleh? Bolehlah kita maambil lah. Syubhat hukumnya itu. Syubhat. Nah, tapi kayak apa nih? Termasuk syubhat jar sidin. Kita tapi kada tahu pang ya Allah nang anu ni kada tahu ya Allah, sama kita baju kita menukar barang duit anu duit nang kada bagus kita jua kita tukari nang dapat duit tadi nih nukar bawang, nukar nasi, nukar baras macam-macam tuh misalnya, bolehlah kayak itulah misalnya. Cuma itu secara umum hukumnya itu syubhat karena kada halal pasti itu. Tetapi jika ia membeli akan sesuatu makanan pada zimmahnya, maka diterimanya akan dia dengan suka ridha hati orang yang menjual itu, maka dinamakan akan makanan itu dahulu daripada membayarkan akan harga itu, harga yang haram itu, maka yaitu halal dengan ijma ulama. Nah, jadi jar sidin, jika ia membeli akan sesuatu makanan pada zimmahnya, artinya hutangnya tadi nih, maka ditarimanya akan dia, ditarimanya duit tadi dengan suka ridha hati orang yang menjual nih. Makasih lah bayar hutang nih. Maka yang dimakannya itu halal. Itu sudah. Nah, jadi kan Nang manukar nang ini ni kada baanu jua, kira-kira kada bakisah jua tuh. Amun bakisah jua, kada penting halal haram, yang penting hutangku dibayar, dibayari gitu lah. Nah, jadi jar sidin, napa? Halal haja tuh, ijma ulama. Ya, kita kada tahu duit-duit kita nang urang nang duit cuntanan kah, duit apakah. Bolehlah mun kita salang, mun haram ngalih banar am kita, banyak banar badosa kita. Nah, banyak banar badosa, kenapa ya? Karena itu haram. Tapi di sini kada, cuma hukumnya syubhat kayak itu nah, syubhat. Haram lah kada. Bolehlah memakan makanan nang kita tukarakan makanan misalnya, kada apa-apa. Dan tiada jadi haram dengan sebab dibayarnya kamudian daripada makanannya itu dengan harganya yang haram itu. Jadi munnya badudi pun bayarnya misalnya kada apa-apa jua. Tetapi tiada lepas zimahnya, yakni tiada lepas hutangnya sebab dibayarnya dengan harta yang haram itu. Tetapi tiada lepas zimahnya, yakni tiada lepas hutangnya sebab dibayarnya dengan hutang yang haram itu, jar sidin. Artinya urang tu dianggap napa ya, dalam hukum anu nih, dalam hukum tasawuf nih, membayari hutang dengan haram itu sama ai masih berhutang, belum bayar lagi. Nah, jadi cuma ya secara dalam hukum fikih tabayar aja sudah, duit napa kah, duit napa, yang penting tabayar hutang. Tapi dalam ilmu tasawuf nang kita baca, bila kita membayar hutang lawan duit haram, itu belum lapas sebenarnya hutangnya lagi. Harus membayari urang itu duit halal gitu nah. Nah, kada boleh kayak kita menyumbang misalnya nih, nah, jano ngorupsi nih, hasil korupsi nih, kita tahu duit ini misalnya duit apa kan kada bagus, duit riba kah, kita bariakan naik ke masjid, 5 juta memberi masjid, jadi ya bendahara, mudah-mudahan anu ya macam-macam. Nah, inya nang itu tuh nah berpahala lah, kada berpahala karena dianggap kada menyumbang inya. Ya nang masih gitu panas tarus. Kada betah urang, kenapa duitnya nang ini nah, ya bahaya memang kalau di ilmu tasawuf tuh pian nang haram-haram tuh pasti ada akibatnya sudah sadikit gin, apalagi banyak. Apalagi emas itu bisa dibangun daripada tanahnya subhat, pakunya nang itu mana-mana kah. Urang nang membari-bari ni nang buhan nang nimbak buntut panganaan misalnya diberiakan ke langgar situ. Ya kada beurang tadi itu nah. Kada semangat urang handak sembahyang, mudah-mudahan masjid kita ni halal barataannya lah. Jadi pian bila menyumbang tuh lah gasan masjid, gasan sekolahan apa kah, duit haram sama kada menyumbang kayak itu, pahalanya kada ada. Sama tadi nih, kita berhutang bayarnya duit haram, walaupun secara fikihnya sudah talunasi hutangnya, tapi dalam ilmu tasawuf itu belum lagi bayar hutang lagi inya, karena inya kan kada boleh bayar hutang lawan haram itu. Nah, itu aja saya. Kamana pang mambariakan leh duit nang bakas mua anu tu, duit nang kada baik itu lagi. Makan surang makinnya ai lagi. Ayo kemana? Amun nang kita belajar tasawuf ini dah ai. Buliakan tu pang sudah, buliakan tu pang lawan urang nang kita ambil tadi itu. Amun pendapat sebagian nang ya nang lebih baik dimanfaatakan ya, ada jua nang kayak itu. Cuma kalau kita belajar tasawuf nang kayak ini nih, sama ai, kada ada nilainya, sama batatapas lawan banyu kamih jar Imam Sufyan Sauri. Kita tuh lah apa ngarannya tuh, baamal lawan nang kada bagus, baju cuntanan, kupiah cuntanan misalnya, itu kita sama batatapas lawan banyu kamih jar, tetap ai banajis jua. Nah, hati-hati tuh, artinya tuh nang duit-duit nang kada bagus tuh kada ada hasilnya jua tuh dalam ilmu kita nih. Maka seolah-olah belum dibayar, ya kalo, bayarnya akan hutangnya itu, dan tiada haram memakan akannya, cuma kada apa-apa pang sudah. Ya nang urang nang mahutang ini kada penting itu, yang penting hutang lunas. Nah, tapi secara hakikatnya kada lunas itu. Dan jikalau melepaskan oleh orang yang menjual ia akan hutangnya, serta diketahuinya keadaan harganya yang dibayar itu haram, maka yaitu lepas hutangnya itu dengan dan halal memakan akan makanan yang dibelinya dengan hutang itu. Nah, jadi jar sidin jikalau melepaskan oleh orang nang menjual nih, jadi udah kada apa-apa aja anu, kada usah dibayari gan misalnya. Nah, jadi makanan nang dihutanginya tuh halal kada? Halal. Janangnya pacangan bayar, pacangan bayar jua, bayar nang duit haram jua nih. Jadi jar nang mahutangi nih, biar ha sudah makanan nang baras semalam tu kubariakan ha, halal lah, nyata ai halal sudah. Sebab mun dibayari jua nih haram jua duitnya. Ulun ada pang duit handak bayar hutang pian, cuma duit ni kada anu nah. Duit ni ulun gin asa ragu-ragu jua, kaya apa pian hakun nyangka nyambut kada kah? Ya biar, biar sudah aja, halal ya sudah makanannya itu sudah. Dan setengah daripada syubhat. Nah, mun gawian nang kaya ini nah, syubhat nih, panas banar talinga nih. Mun gawian pas banar nya, iya nih jar, nih kenapa kisah ngini nih jar. Jaka tahu tadi guring ha tadi jar. Nah, tapi insya Allah ya kadada kita nang kaya itu barataan. Asal mau manuntut ilmu haja kita, insya Allah kena dibarasihi Tuhan aja, dibarasihi kena, dibarasihi. Kadada lagi syubhatnya kena. Asal mau balajar Tuhan. Karena apa ya? Karena jar Nabi, al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya, artinya manarangi kita kena. Tunggal dikitan, tunggal dikitan, tunggal dikitan, mahilangakan. Dengan ilmu nih hidup kita nih. Lalu kena nur ada, bacahaya maksudnya. Arti bacahaya itu terbimbing. Nah, nang kada terbimbing tuh ya nang kada mau nuntut ilmu itu aja sudah. Nah, gratis kada bayar, jaka ulun ada kecilingan kena nah, mungkinnya kada turunan lagi ya Allah. Nah, kita gurunya urang sini sudah ya, kalau masjidnya nyaman, sudah ba-AC pulang lampunya, karena luar biasa. Tinggal kita duduk aja lagi tiap malam Senin duduk, tiap subuh Jumat ada, tiap subuh ada aja hakun mendangarakan, dangarakannya kita. Yang bagusnya kita ambil, nang kada bagusnya ya kada usah ya lah, ya manusia ngarannya han. Jangan memandang gurunya, ya gurunya ini manusia jua. Kalau misalnya aku aja mun sidin ha kada turun tu pang sudah aja. Maka ulun tarus nang maajar sini. Nah, ya nang kada ilmu timbul tah, hakun haja ke masigit nang ka Masjid Agung, ke bandara, tulak ka ujung-ujung mana kah. Aku mun ada sidin ha di masigit parai itu pang ja. Ayo ha datangi ha masigit lain itu. Ya adanya nang parak saurang di sini, ini sama haja nang dikaji kitab jua. Nah, ilmu nih, ilmu bujur-bujur nih aja Ustaz Jauhari, pengajian kita nih kelas wali sudah. Ini mun sampai kita tuntung 4 juz pian belajar panjang umur am barataan. Sebab nang ini nih setengah berapa, parak 2 tahunan sudah. Ini belum lagi nih. Nang juz pertama aja kita 2 tahunan lebih. Nah, 4 juz pulang kita. Nah, jadi ya mudah-mudahan lah bermanfaat aja kita belajar. Kemudian ya, nah, dan setengah daripada syubhat yang diperhubungkan akan hukum. Hukum apa? Akan hukum bahagi yang tiga ini, yaitu tanah yang di jalan. Nah, nang dihubungakan lawan nang masalah syubhat nih jua nih. Kaya apa? Yaitu tanah yang di jalan raya. Yang tiada kalihatan pada airnya itu najis. Nah, musim hujan ya kalo, kan tanah kita nang kita jalan itu yakinlah suci lah. Ayam ada. Mun kita di jalan sini kada ada ayam, jarang ada ayam begaduhan urang. Mun di kadang-kadang sapi ya kalo di jalan-jalan rajinan. Nah, kaya apa kita handak sambahyang tapi kita bajalan di jalan raya pas hujan misalnya, kalatikan di batis nih ya kalo nah, macam-macam ai kana motor lewat, brrr, ja. Wah, nyambur motor nih ja. Nah, kaya apa itu? Maka yaitu dua kaul. Nah, ada dua pendapat pada Imam kita Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dua pendapat. Handak nyaman pian bepandi, ada dua ento. Ada nang boleh, ada nang kada. Nah. Maka kaul yang sahih pada mazhab Asy-Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i nih, sahih itu kita nang dipakai urang banyak nih. Seperti yang mengatakan oleh Imamul Ghazali, jadi Imam Ghazali kaya itu jua pendapat sama mazhab Imam Syafi'i nih, bahwasanya harus, harus tuh boleh sambahyang di atas tanah yang pada jalan raya itu. Jika tiada kalihatan ain najis padanya itu. Artinya amun kadada kalihatan nyata, bulih ai kita sembahyang di tanah ini anu hari raya sampai ujung-ujung sana misalnya. Kada apa-apa, kecuali dasar kali di bawah sajadah nyata-nyata ada tahi ayam. Kada apa jua kalau jar umpat pendapat nang pertama haja jar. Ini nih nyata ada tahi ayam sudah. Jangan disujuti ngintu. Nah, pindah ka higanya ya kalo, kada apa-apa. Atau kita motor lewat terus ja. Sakalinya pas banar ban motor tahi sapi. Uma baju dicium, dasar bau tahi sapi jua ai. Babulik lah pian sambahyang Jumat nih saparuh jalan sudah. Lalu ada motor prak jatuh langsung. Nah, Dicium, dia sabujur ada pina nang ada napa, rumput-rumputnya sedikit lagi. Tahi sapi yakinnya aja sudah. Umpat pendapat nang pertama kah nang kedua kah? Ini kada ada pendapat, ijma ulama hukumnya najis. Nang anu ni, nang dua pendapat ini nang kada kelihatan. Amun nyata-nyata ada, itu kadada tu, ya tu barataan urang madahkan kada bulih itu sudah. Nah, banjir, kadang-kadang kita handak ke masigit misalnya lah. Nah, ya lo anu basah karena, ya karena anu nih ban kendaraan nih. Nah, pak, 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 ya, napa igatnya baju nih sedikit nih. Ya, yang penting kita cium baju kita kadada bau tahi. Ya dah, bayang lagi. Nah, ini pendapat Imam Ghazali dan Imam Syafi'i nang pertama. Dan dihukumkan akan bahwa tanah jalan raya itu akan sucinya. Nah, suci, kan najis tu nang datang, asalnya suci. Dan jikalau tiada sunyi pada ghalib padanya, pada kebiasaan, pada umumnya itulah, bercampur dengan najis sekalipun. Artinya ya kebiasaan ada jua pang di jalan-jalan tu ada ayam bahira, ada sapi nang bahira misalnya, macam-macam ai. Belum lagi orang nang membuang sampah, nah terus ya. Pimpris hambur di jalan. Padahal wadahnya tu ada ai sudah. Kadang-kadang tu pian tu lah nang mahambur nang ini nih bukan nang mambuang ada. Bubuhan pemulung-pemulung nya memilihi nang pentingnya tu nah dihamburnya lagi sudah. Jakanya tu buati pulang baasa ke dalam tu nah. Lalu tahamburan. Ada nang kana di jalan aja tu. Bau napa nih jar. Nah, sekalinya tahi jua ai bakantungan. Nah, walaupun kadang-kadang di jalan tu ada jua nang kaya itu tuh. Nah, cuma yang penting kada kelihatan najisnya. Karena syarak itu tiada menghukumkan akan najis. Nah, karena agama kita menghukumkan itu kada najis, sudah umpat ya lagi sudah. Akan najis sesuatu melainkan dengan yakin akan najisnya dengan nyata ain. Ain itu kita benda najis itu. Kecuali nyata, baru haram hukumnya, baru najis. Tapi munnya kada, kada apa-apa. Karena hukum memadahakan, syariat memadahakan jalan itu suci. Jalan itu suci, kada kita sembahyang sampai nang ke ujung-ujung mana-mana kah. Nah, aku di dalam masjid haja jar nyata suci, itu nyata sudah. Kada nang takana nang tadudi nih, nang masbukir nih ya lah. Buhan nang tadudi-tadudi nih misalnya, taka mana kah, di ujung mana kah. Ya, tapi bersajadah tu lah, bersajadah supaya yakin. Inya jar ulama bila kita balapik tu walaupun di bawahnya najis, lapiki, asal jangan basah, kada apa-apa. Sandal misalnya najis, jangan dipakai sandalnya tuh, jangan diandak talinya tuh kalau betis kita nih pacul. Nah, kita berdiri di atas sandal, yang penting di atasnya suci, walaupun di bawah sandal nang ini nih najis, kada apa-apa. Kita tuh lah di rumah kita tuh nang apa ngarannya nih, kadang-kadang di perumahan tuh nang begaduhan ayam, begaduhan itik, ya kalau tahi sapi, tahi itik kaya di perumahan nih. Bayangan kita di atasnya ada apanya, atau kita di atas nih pelapon tuh ada tahi cacak macam-macam ai. Yang penting ya jangan santuk kapalan, jangan santuk pelapon sembahyang. Amun santuk tuh sama mananggung najis ngarannya. Memang kada apa itu. Nah, jadi itu jadi nyaman aja sebenarnya, hukum tuh nyaman aja tuh. Udah, terus kemudian dengan nyata ain najis itu atau dengan alamat yang menunjukkan akan najis sesuatu, kecuali jelas ada tanda-tandanya, ya babau kah, bau tahi jua ini aja, udah baik bulik ha, besilih ha baju. Tapi munnya kada babau haja, biar jimus ha, tarusakan aja. Adapun ghalib pada zan, maka artinya ghalib itu nang nyata, zan itu sangkaan kita kuat. Zan itu jar ulama 75%. Nah, kalau yakin itu 100, kalau zan itu 75. Iya kada, iya kada. Ya ai kalau jar. Ya ai kalau jar, itu 75 tuh. Ya ai ngintu jar, nah itu 100 ngarannya. Amun nang tulak kada, tulak kada. Ah, dosa kan. Bagus tulak pang. Ya, itu ngarannya napa, berapa tuh? Setengah-setengah itu berapa? 50-50 tuh bahasa Arabnya. Sangka, syak, ragu-ragu. Ya tadi ragu-ragu lebih baik kembali tadi itu. Adapun ghalib pada zan, artinya banyak sangkaan kita kuat, maka yaitu tiada dibilangkan oleh syara akan najisnya. Dan jikalau najis pada nafsul amri, maksudnya pada hakikatnya yang sebenarnya sekalipun, maka sah sembahyangnya itu pada syara. Artinya zan kita nih, sangkaan, asa sangkaan nih apa aja kita, iya kada nih gitu. Pina hingut-hingut pang sedikit nih. Cuma mirip-mirip lah bau tapai. Bakas makan anu ragu-ragu nih, ada dua bau kita nih, itu zan ngarannya itu. Nah, maka yaitu tiada dibilangkan oleh syara akan najisnya. Mun masih zan haja kada, masih sangkaan kuat nih. 75% ini masih ada lagi karinganan hukum, itu lah kada najis. Syara masih mengatakan itu lain najis. Dan jikalau najis pada nafsul amri, sekalipun jar sidin pas sebenarnya najis jua. Sebenarnya cuma kita masih kada yakin, masih zan haja hanyar, sangkaan haja hanyar. Tapi keyakinan kita ragu masih. Kayapa itu sekalipun pas bujur jua najis jua ai sakalinya nih, maka sah sembahyangnya. Nah, paham lah. Artinya amun nyata hanyar nah, hanyar kada sah. Ada bandanya hanyar kada sah. Amun masih aja kita terus ja ada tangan tampias napakah misalnya. Aja kita bina bon. Iya kada, tulihati kadada tahi sapi di ban mutur, kadada jua. Kamudian di hintang jalan nang diliwati itu kadada situ nang ayam, kadada lewat situ padang ayam kada, cuma rasa-rasa bau tahi ayam misalnya. Cuma kali dilihati di sekitar jalan urang di nang jalan kita liwati nih, kadada hayam kalihatan di situ. Udah tarusakan ja sembahyang, sembahyang aja kita. Ulah apa, syariat memadahkan kada najis. Nah, itu, kada najis. Jadi yang najis tuh yang nyata. Nah, itu. Ya kan? Maka sah sembahyangnya jar sidin. Sekalipun nafsul amrinya, nafsul amri itu kita hakikatnya dasar iya jua ai tahi ayam. Cuma kadada kalihatan, cuma baunya haja hingut-hingut sedikit nih. Cuma kita lihati kita kadada urang talak begidun ayam situ, kadada pinanya, dah sembahyang kita. Sah lah sembahyang lah, sah. Nah, itu jawabannya sudah. Jadi najis-najis nang ini nih, amun ada nyata-nyata di anu nih, di tahi ini, di betis nih, hirang ada. Kantungan plastik kalau tajarikit itu. Sampai kita lihati, cium, tahi cacak jua aja. Nah, itu biasa am sembahyang itu. Iya. Nang alih itu biar lah nang kita sembahyang han, sembahyang jadi imam, ya Allah. Kayapa menagur nang ini di betis kawan nih tahi cacak, limpih sudah. Amun dalam hukum fikihnya itulah makanya nang di saf pertama nih, mun imamnya benajis nyata-nyata harus ditagur, harus ditagur. Jadi kita bemaju ai. Ini contohnya ada kita melihat betis imam tahi cacak tuh lah. Jadi ya, cacak misalnya, imam ini kan kada tahu tahi cacak sini. Amun jar kita subhanallah, bingung imam, napa salahku nih? Tatinggal napa aku, ada tarusakannya ai. Bemaju salangkah, sak. Langkah kedua, langsung ai tunjul imamnya nih, nah. Sak, tuh. Keluar lagi imam, paham, paham, jangan mangaras. Nah, ya. Sebab ini kada kawa ditagur pakai subhanallah, kada kawa. Ini harus digawil urang nih. Paham, berarti aku nih salah nih. Tapi nang menagur nang di belakang nih, ya tadi makanya harus urang beilmu jua. Amun pina jahil jua kada masih, wah, bah, Haji Badri bungul jua ngini jar nagur aku, ya misalnya nya lah. Nah, kada kawa. Jadi namun menagur misalnya Ustaz Rizka, sekolah kah, ulun kah, itu bepaham imam nih. Nah, ya. Ini digawil sini. Nah, suruh mundur. Oke. Nah, tertarik. Dah keluar lagi ya, salahnya kena aja imbah sembahyang beurusan. Imbah sembahyang bingung, imam napa salahku aja, keluar sorangan ke situ. Orang sembahyangan rame. Apa nih salahku aja? Dilihati ya tuh, dilihati baju kah, dipacul baju. Kadada talihat, sakalinya napa, napa kok ikam anu tadi? Kenapa menunjul aku tadi nih? Nah, anu, di batismu tuh ada hirang, hirang kulihat. Dan ada putih sedikit. Pinanya tuh tahi cacak, coba pang ikam lihati. Ya ai ja. Ya ai ja tahi cacak jua. Nah, sah sembahyang kita, sah sembahyang, sah berataan. Nah, itu. Jadi itu pulang aturan jadi imam tuh kan, ya, pemimpin tuh kayak itu tuh. Amun kita bediaman berataan pian, bediam nang di muka imam nih lah bediam nih. Lah mati tahi cacak jua ai jar. Allahu Akbar ja. Iya ai, tahi cacak jua ai jar. Itu nang pian nang melihat tuh batal jua. Nang jamaah nang kadua kada batal inya. Nah, kada tahu. Asal imam yang bepadah. Jadi mun anu aja, "Salam rahmatullah, salam rahmatullah." Makanya juga rajin tuh bila kita anu tuh jangan pengumuman. Ulun minta maaf, betis ulun tahi cacak ja. Itu batal seberataan. Tapi mun kita kada bepadah, Keluar lagi. Jadi imam, anu, tacacak batis ikam ja. Mana bedua nih, nang melihat lawan nang imam tadi. Nah, mas, anu, bayang di belakang bedua. Jadi jar jamaah, napa imam tuh jar, kita kah salah, siapa kah salah nah jar. Jar nang makmum nih. Nah, mun kita pengumuman, jar guru Syekh Nuruddin Rajin tuh, mun kita pengumuman batal seberataan. Tapi mun kita kada pengumuman, nang melihat aja nang batal. Tapi selayaknya tagur. Nah, tagurnya kaya apa? Nah, tuh. Kita nang maju. Nang ngalih tu pian lah, tahi cacaknya kada di batis, tapi di sajadah imam sini nah. Jadi pas bepindah nang seikung, nang kadua batal pulang nih. Kenapa di higa batis ada baandak? Ah, itu caranya sajadahnya jadi alih, sak alih. Nah, itu ada nang kaya itu, betiga imamnya batal barataan. Kenapa yu? Karena najisnya tuh bukan di mana, bukan di awaknya, tapi di tempatnya. Tahi kucing ada sehimpil tinggal. Nah, itu biar kaya apa aja mengganti kada boleh. Jadi tarik sajadahnya hanyar biasa. Nah, itu jadi mana tadi? Dikit lagi. Mananya? Hilang. Sedikit ya, ya, ya. Jar Nabi nih, "Nahnu nahkumu bizahiri." Kada ada undangan kalau imbah sana. "Nahnu nahkumu bizahiri wallahu yatawalla saraira." Ini hadis Nabi nih. Kami menghukumkan dengan yang zahir dan Allah Ta'ala itu memerintahkan apa? Memerintahkan yang di dalam rahasia hati. Maksudnya apa? Artinya kami nang nyata-nyata aja, nyata-nyata lain najis, kadada anunya. Maka Allah Ta'ala nang mengetahui nang aslinya tuh Allah, tuh lain kada kawa kita manuakan. Nyata najis bebau, ya sudah aja, yakin najis ya sudah aja. Iyalah, itu kada tahu kita. Nah, Allah Ta'ala nang tahu, jadi kita nang nyata-nyata aja. Hukum agama nih, nah syariat nih nang nyata, bila orang kada sembahyang, lima kali kada sembahyang berarti pukul. Kalau ini, aku aja sembahyang seorang di hati itu lain pulang itu kisahnya tuh. Nah, itu maksudnya itulah, artinya kada kawa nang berahasiaan, yang penting hatinya, yang penting ini nyata-nyata salah, luarnya kelihatan banar. Nah, ada wali misalnya kita bilang, sakalinya orang zuhur asar kada sembahyang, nah, ya. Itu kita, jadi kita, "Nahnu nahkumu bizahir." Kami menghukumkan pian nang nampak. Jadi pian masuk penjara dulu. Kaya itu kalau nasi asal banjir siapa Siti Jenar segala nang Syekh Abdul Hamid Al-Bulung itu kan karena nyata-nyata kelihatan ada sembahyang misalnya. Nah, walaupun sidin hakikatnya sembahyang jua, itu lain urusan itu. Salah lah nang menghukum lah kada salah. Tah misalkan dikit tanggung nih. Dan harus mengambil air sembahyang dengan bejana air orang kafir. Nah, harus boleh maksudnya mengambil air sembahyang baudu daripada bejana orang yang kafir. Seperti dikerjakan oleh Sayyidina Umar, akan mengambil air sembahyang daripada bejana Nasrani waktu meruntuhkan anu nih, Palestina kan apa tuh nang Sayyidina Umar nang ke gereja tuh, sembahyang sini di gereja, tanda bersyukur nih jadi masjid di sini. Nah, jadi masjid itu maksudnya tuh kan asalnya pun orang itu. Tapi jangan jadi dalil, oh, boleh aja sih main di masjidnya. Mun ada boleh di gereja maksudnya itu, mun ada masjid, masjid. Dan lagi harus pada Al Imamul Ghazali, nama sembahyang di atas tanah kubur yang beberapa kali digali. Nah, mun sudah mayatnya 20 tahun misalnya lah, anu ja handak dipindah guru aja atau arwah kai ulun saja. Bolehlah kita sembahyang di atas kubur nang bekas digali ini kan mayatnya ada lagi sudah. Mun sawat 20 tahun kan kada ada lagi mayatnya sudah, hancur dah. Lalu tanahnya ini kan mungkin tercampur mayat lah macam-macam. Bolehlah sembahyang situ. Imam Ghazali mengatakan boleh aja. Nah, sekalipun nama dan jika tiada kelihatan ain najis kecuali dasar ada tulangnya di situ. Dan jikalau galib zan ada najis bercampur dengan tanah itu sekalipun kira-kira ada najisnya di sini, nyata ai bekas mayat kalau di situ. Sekalipun tapi masih zan lagi, sangkaan. Tetapi pada hak orang yang wara, nah wara nih kisah nih, maka sayugianya ia memeliharakan daripada sekalian yang demi itu. Ya munnya kawa jangan di luar kita sembahyang, di dalam nyata bersih sudah. Nah, nyata barasih sudah. Atau nang orang mati tadi di kuburannya, mun kawa anu kita membawa tikar misalnya, ya itu nyata sudah sah sudah. Kemudian asal yang keempat sambung di minggu akan datang, insya Allah. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan mudah-mudahan ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, barataan selamat dunia sampai akhir. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata da'imah fid din wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.